السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، pambuyo pa zimenezi olemekezeka mwa Allahu subhanahu wa ta'ala kulikonse komwe muli, timuyamika Allahu tabaraka wa ta'ala na malenga ndi kumfunira zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallama, akubanja kwake, maswahaba komanso onse amene akusatira sunna zake kufikira tsiku la kiyama. Timpemphe Allahu tabaraka wa ta'ala akatikumanise nawo tsiku la kiyama. Timpemphe Allahu subhanahu wa ta'ala akatipangire chifundo ndi kutikhululukira zochimwa zathu tsiku la kiyama. Tikukumbusana nkhani yokhuzana ndi dunia kuti dziko lapansi ufune usafune tikuyenera kuti tsiku lina lake Allahu subhanahu wa ta'ala ayichose miyoyo yathu tizipita kumene tinachokera kwa Allahu tabaraka wa ta'ala. Shair mlakatuli wina ananena kuti al-umru mahma twala la budda min dukhuli al-qabri. Kuyankhula kwake ananena kuti umoyo ungatalike bwanji, wallahi siku lilipo basi Allahu subhanahu wa ta'ala azatuma mngelo wake malakul mauti, uputewe malakul mauti kwa ucheni mwana wa ucheni ukamchose moyo wake azibwerera kwa ine Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndiye tikakabwerera kwa Allahu tabaraka wa ta'ala kuli manyumba awiri okha kumeneko kwa Allahu subhanahu wa ta'ala anthu akabwerera manyumba ake ndi awiri, paradise komanso gahena. Paradise ya anthu amene ndi okhulupirira Mulungu subhanahu wa ta'ala, anthu amene amadziwa kuti Mulungu ndi mmodzi na malenga Allahu tabaraka wa ta'ala, anthu amene amadziwa kuti timugwadire Mulungu subhanahu wa ta'ala, tipange zimene Allahu subhanahu wa ta'ala anatilengera, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sindalenge majini komanso anthu kungopatula kuti adziwe kuti ine Mulungu ndi mmodzi. Allah sana bereke, Allah sana berekedwe, Allah alibe achemwali, Allah alibe achimwene, Allah alibe alamu, Allah alibe mkazi, Allah alibe mwana. Anthu amene amaziwa zimene izi ndi kumamulambira Allahu tabaraka wa ta'ala, nyumba yawo yokafika tsiku la kiyama pamene amwalira ndi janna. Musuratu Yasin, munthu uja amene anaphedwa ndi abale ake chifukwa chokhulupirira atumiki, iye adanena kuti kalanga ine anthu anga akanaziwa zimene Allahu subhanahu wa ta'ala wandichitira, kalanga ine anthu anga akanazindikira zimene Allahu subhanahu wa ta'ala wandichitira ineyo chifukwa chokumukhulupirira Allahu tabaraka wa ta'ala. Amene yotu Mulungu subhanahu wa ta'ala anthu akamwalira kuliyena amalandira janna, anthu akamwalira kuliyena Allahu subhanahu wa ta'ala amawasiya kumoto ngati adali wosamva pamaso pa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Allahu tabaraka wa ta'ala kuyankhula mu Qur'ani olemekezeka, bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sadaqallahu alazim. Allahu tabaraka wa ta'ala mu aya imeneyi akunena kuti innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, anthu amene amayankhula kunena kuti Allah ndi mbuye wanga kenako ndikukhala ndi istiqama, zimene Allahu subhanahu wa ta'ala walamula kuti apange iwo ndikumapanga. Allah walamula kuti munthu aswali kasanu pasiku pa jamaa ndikumapita ukaswali ku mzikiti. Allahu subhanahu wa ta'ala walamula kuti apite ku haji ali ndi ndalama ndikumapita ukapanga haji kumakapanga umra. Allahu subhanahu wa ta'ala walamula azisala kudya iwo ndikumasala. Istaqamu, ali ndi istiqama, akhazikika pa dini ya Allahu tabaraka wa ta'ala. Mu suratul Baqara Allah akulamula kunena kuti ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa, inu anthu amene ndi wokhulupirira mulowe mu chisilamu chathunthu, osati mwendo wina akunja mwendo wina mkati. Izi kumapanga zikafika zina kunena kuti zimenezo ine ayi, picking and choosing, kumachita zosankha zimene zafewa kuzitenga, zimene waziona kuti zalimba kuzisiya ayi. Istiqama, kukhala ndi istiqama, kukhazikika pa dini ya Allahu tabaraka wa ta'ala, pamavuto pa mtendere kumugonjera Allahu tabaraka wa ta'ala. Anthu amenewo tatanazzalu alaihimul malaika, angelo amasika kwa iwowo pa nthawi yonena kuti akumwalira, alla takhafu wala tahzanu, kuwauza kunena kuti musaope. Osaopa kuti doti ndikupita sipano kumanda kumene kulibe magesi, kulibe carpet, kulibe bedi, kulibe zimene ndinazolowera pa umoyo wa dziko lapansi. Ndinali ndi nyumba yabwino, room yokongola. Kumanda kumene ndikupita kukuoneka kuti ndizikadibwa. Angelo amabwera ndikuwauza kunena kuti musaope, chifukwa ino mmakhulupirira Allahu subhanahu wa ta'ala. Wala tahzanu, komanso musadandaule kuti mwina ana anga akhala ndi ndani, zizukulu zikhala ndi ndani, amene aziyang'anira amayi yanga ndani, nanga bambo anga okalamba zawo asamala ndani, agogo wanga wazi asamala ndani. Musaope zimenezo, Allahu subhanahu wa ta'ala asamalira zimenezo. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Nthawi yomwalira imeneyo ali pamphasa, malakul mauti akubwera, basi akubweresedwa nkhani zabwino kunena kuti musangalale janna iyo imene Allahu subhanahu wa ta'ala adakulonjezani. Ameneyo ndiye malipiro amene munthu wokhulupirira Allahu subhanahu wa ta'ala amakumana nawo pa nthawi imene akusiyana ndi dziko lapansi kupita ku umoyo wa barzakh, umoyo umene uli pakati pa dziko lapansi ndi akhira. Timpempha Allahu subhanahu wa ta'ala tikhululukire zochimwa, timpempha Allahu subhanahu wa ta'ala atiwongole, atipange kukhala anthu opanga zimene zimamukondweresa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kufikiranso nthawi ina imene tikhale tikukambirana nkhani yokhuzana ndi dziko lapansi, mukhale pomwepo. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.